Kamaoy Vlog. Dali ka rin sa salamat kayo, sir. Ayan, sir. Kung kita sa mong kahit video, sir. Nagdakop si sir. Nagdakop pati kami. Gidakop ni sir. Wala kipalabay. Wala siya. Grabe ka puno sa ilang ko ano. Gibuta ka na ginilaw kawayan o parang dili makuha ng kurente no. Nada sa vlog ni sir. Idol po daw. Daghan gid na kaila sa imo sir. Tagan. Famous si Idol. Pero nadakpan mi. Nadakpan mi. Idol Kamaoy Vlog. Sir, shout out sa imo, sir. Shout out. Salamat sa sticker.